October talni puila salmari sarikni damdokswk tamani jorao Khowai 2 Champa Hawarni Sipai Hawar amchaio bike bai bike thutai laiwi sago dukhu mankha. Sago dukhu mannairok wngkha Usarani Deb, umor 55, tei bwsajwla Mithun Deb, umor 25. Amtoli hatini nogo kiphil phuru main road ni Dottoparani lama twi pherwi thangphuru patimung patikha. Achomsa bwskang phajing naharya pherwi thangmani bagwino o patimung patikha hwnwi sawi mankha gana gini kami amchaini lukurokni khuktwi. Thutainairok khe Champa Hawar to Khowai town phasing thangnairok bai. Koktwma manwi thangwi sogwikha hor bwtharnai brindiyarok. Hor bwtharnai brindiyarok Khowai hospital o tubui phaikha. Sak dera sukmani bagwi sak dukhu mannairokno baksano Khowai hospital o narwkjakha tei yagulo GB hospital o refer khlaijakha. কোন জায়গাটা তুই? সিপাই হাওর। ও, নাম কিতা? দত্তপাড়ার সামনে। হ্যাঁ? দত্তপাড়ার সামনে। ও, নামটা কিতা? উষা দে। মামা, কোথায়? মা লাগে। আর আমার ছেলে আছে 3 বছর, ছেলেও খাবে। ও, আমি হাতে দুঃখ করেছি, হাত লোক তো উল্টে গেছে, মা তো পাবো না বেরিয়ে আছে। পরে আমরা সিপাই হাওর কইছে, সিপাই হাওর কোনে আমরা গেছি, গেছি পরে মহিলাটা পড়ে রইছে, এরপরে এর ছেলের মধ্যে হাত বাঁধা, আমরা পাইছি, এটা লইয়া গেছি। নামটা কিতা তাহলে? মহিলার নাম উষা দেব, উষা দেব আর ছেলের নাম হলো মিথুন দেব।